Indonesia terus mengembangkan pesawat drone secara mandiri yang terus ditingkatkan kemampuannya oleh Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi. Pesawat drone ini bertipe Medium Altitude Long Endurance. Kegiatan keluar hanggar ini berlangsung di PT Dirgantara Indonesia, Bandung, Jawa Barat, tanggal 30 Desember tahun 2019, seperti dikutip dari Kepala Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi, Hamam Riza menegaskan bahwa rollout harus dilanjutkan dengan kerja keras dengan melakukan penguasaan teknologi untuk membangun kemandirian alutsista dan meningkatkan daya saing industri hankam nasional. Ia menyampaikan pernyataan Menteri Riset dan Teknologi, Bambang Brojonegoro, yang memberi nama Punamel dengan sebutan elang hitam atau Black Eagle. Punamel elang hitam buatan anak bangsa ini, ditujukan untuk menjaga kedaulatan nasional. Seiring peningkatan ancaman di daerah perbatasan, terorisme, penyelundupan, pembajakan, hingga pencurian sumber daya alam, illegal logging dan illegal fishing, jelas Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi, Punamel ini mampu terbang selama 24 jam dan mencapai ketinggian 30.000 kaki. Pesawat drone ini dilengkapi kamera dan radar. Pesawat ini digunakan untuk pengawasan perbatasan dan difungsikan untuk pertahanan dan keamanan wilayah Indonesia. Pesawat drone ini rencananya akan dipersenjatai rudal dan mampu terbang dengan ketinggian jelajah hingga 23.000 kaki. Pesawat drone ini juga dapat digunakan untuk melakukan pengawasan dalam menjaga kedaulatan Negara Kesatuan Republik Indonesia baik di wilayah darat maupun laut melalui pantauan udara. Pemantauan ini dilakukan dalam mengantisipasi ancaman yang terjadi di daerah perbatasan, serta kasus lain seperti terorisme, penyelundupan, pembajakan, hingga pencurian sumber daya alam di antaranya illegal logging dan pencurian ikan atau illegal fishing. Kebutuhan pengawasan dari udara yang efisien dan kemampuan muatan yang lebih besar dan jangkauan radius terbang yang jauh secara kontinu menjadi kebutuhan utama yang harus diantisipasi. Kehadiran Punamel akan dapat menjawab tantangan terkait pengawasan kedaulatan. Diharapkan dengan kemandirian ini maka Punamel buatan Indonesia dapat mengisi kebutuhan skuadron TNI Angkatan Udara untuk dapat mengawasi wilayah NKRI melalui udara. Punamel ini memiliki spesifikasi diantaranya daya jelajah dan komunikasi hingga 250 km, durasi terbang terus-menerus hingga 30 jam, dimensi panjang pesawat 8,3 meter dan bentang sayap 16 meter.